В соборной мечети Акмесджита шумно и многолюдно. Сегодня впервые здесь совершают праздничную молитву по случаю Ораза Байрама. Сотни мусульман спешат на Байрам-намаз. Многие приехали из других городов специально, чтобы помолиться в новой мечети. К началу намаза зал Джума-Джами ожидаемо заполнился. Намаз провел муфти мусульман Крыма Хаджи Эмирали Аблаев. По традиции праздничная молитва состоит из двух ракятов. После окончания намаза мужчины поздравляют друг друга с праздником. Сегодня для всех мусульман радостный день. Oraza bayramınen hayırlayım. Mına bugün toplaştıq bizim Qırım Vetanını Balaban Minaret camisine. Pek quvançım bugün halqıma, halqımıza quvanç. Onıñ içün mabet mabet olayıq. Episi yaramay şeyler keçip kitsin, Vetanımıza yaşamaqlar qısmet etsin. Çoq çoqça işte bekledik. Bugün benim içün, bir de millet içün büyük büyük bir böyle bir quvanıç bir kün. Çoq ğururlanam millet kelgen içün, adamlarnı körip, tuvğanlarnı körip, bir de beraberlikte böyle milletmen namaz qılmağa benim içün kerçek çoq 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 bir önemli bir şeylerden birisidir. Mahsus bu camide kelmege istedim. Bütün halqım hayırlayım Oraza bayramnen. Bayram mubarek olsun, bereket olsun, adamlar şeñlensin, quvansınlar. S papой, ego s druzyami, sdelat namaz. Bayram qabul olsun. Bu bizim halqımız içün kerçekten bek müim bir vaqia. Bunı asırdır bekledik. Bayram namazından çıqqandan soñ o qadar kişimen birleşip, tuvğanlarman, soy-sop bunı bir vaqiaman qarşılamağa kerçekten bizim içün bek quvançlı bir kün oldı. Sınıfdaşlarımnen beraber, dostlarımnen beraber yañı camiye keldik, baqtıq, çoq begendik. Bütün bizim qırımtatar halqımıznı ve bütün musulmanlarımıznı Oraza bayramnen hayırlamağa isteyim. Я родом из Кыргызстана. Как бы здесь мы вот земляки, все как бы по работе. Биринчиден баарыңыздарды ушу бүгүнкү Орозо айт майрамыңыздар менен куттуктайм. Баардыгыңыздарга үй бүлөлүк бакыт, ден соолук, майрамдарды көп көп тосойлук, чогулойлук, бар болойлук. Пришел со своими судакскими друзьями, настроение очень хорошее, вот прям когда зашел сюда, эмоции вообще переполняли меня. Ораза байрамıñız hayırlı olsun. Всех, кто смотрит, всех, кто видит, всех близких, всех друзей, с которыми я пришел, всех, кто здесь находится. С праздником! Из мечети мусульмане спешат домой, к семьям, где их уже ждут накрытые столы и традиционный праздничный кофе. Ораза Байрам будут отмечать в течение 3 дней.